Ai, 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 moi la cap etu tu ki hoise etu? Tera hoi ase. Oh, guys, aji tu moi la kheti sabole aise de etu. Last time etu dhan lagai kena. Kina, sabi to moi la cap bi chapta hoise, bia pai ase. To, enika gorom ase na, aro Satni pra sabi chata, ai, life te enika dangor dhuri na ase. Mumbai laga chata ase de etu. Mumbai mal. Mumbai. To, etu pani kheti tu na, last time dhan lagaise tu na. To, etu sabo koi na aha la. To, apni khan ke bi olop update dibo koi kena. Kinika ulai ase koi na na. Ghor bishi dur ase, hodai up down tu kuribole napare. Kitaba ahibo pare aro bachan school start hoise koile tu, aya, chance nai. Etu karne koi na, aji tu etu sabole ahi na berai ase de. Moi apni khan ke bi dikhai dibo de. Etu dhan laga bichi de ekbar bi aha nai. Aji ahi ase. Enika gorom ase, kali pani enika dangor girise. Ena hoina sun ena mara tu sabi nai. Iman bhal ulai ase de. Moi dikhai dibo. Ya, kali bi pani iman girisile sabi to, pani tu suki ase sabi. Wow. Iman sundur ulai ase to. Etu green khan tu sabi. Poila laga tu. Moi laga dhan tu sabi. Etu age dhala khan la tu iman bhal para healthy hoi na jai ase sabi. Age dhala la tu. Etu khan bi sob sukise, berabo pare ase. Nohoile tu yate khan bi berabole napare na. Thaka la ase tu. Cho, sabi to. Aro next month te ekbar ahina dikhabo. Sabi to, sob pani suki ase koa. Aha, yate bi chanda banai na rakhi disile. Etu bi suki ase. Oh, age te tu pani bishi ase. Etu maji te khuli na ifale ahibole naparibo na kyo? Lui ja kali pani bishi girise tu na. Sabi guys. Etu khan ase. Etia olop olop ulai ase. Dhan lagai kena na, anda la healthy olop change hoi ase. Nahole laga sat sat tu yellow thaka la ase, etia tu green hoi ase sabi. Aro etu olop dangor howa time te aro bi ahina dikhai dibo moi sabi de. Yate tu pani eman bishi ase sabi. Alag jaga te tu pani nai ase. Oh, tu tak ase niche na. Sabi. Sabi. He, moi la pani kheti te tu ase de. Aji tu ena gorom ase hoile bi eni sabo koina ahala na. Chu, iman ase, jai jabo. Moi etu sabole na, iman dur te aise. Dikhise na, guys? Moi la kheti. Sabi. Aya, moi tu eman khushi pai ase de. Jaga bi na. To eni. Etia sai kena. Etia tu jai jabo. Aro next month. Next month ne first week phale ekbar ahina check kuribo. Etia tu eku kam nai, etu lagaise, etu dangor howa piche te sapha kuribo lagibo na. To imane ase. Etia tu ulai jabo. Aiya, gorom para muri ase de. Aro rasta osor te thaka para na. Upai nai. Chalo. To, aro bi next day bi moi update kuribo. Apni khan sai thakibi. Aiya, gorom tu sabi. Gorom te bera bera na, moi la cap bi na sabi, tera mura hoi jaise. Sun para mari mari kena, ice cream nishina sabi tu. Norom hoi jai na, tai bi bia hoi ase. Jaga tu eman bhal ase de, guys. To, update kuri thakibo. Next video te moikhan log pabo de. Jabole ase moi bi etia. Bye bye. Oi, bye tu kobi to. Bye.